Sobse poila sorgo te thaka Isor ke dhanyavad kurina apni khan sob ke Isor laga morom aru salam janai di ase. Subscriber sob khan ke ami khan laga channel Antantula Apam Nagamese Devotionals te welcome kuri di ase. Aji la din tu hoile 28 July, Sunday, 2024 ase, aru aji la topic tu hoile pheli ja. Pobitro kotha Proverbs chapter 11 verse 24 te koi ase, tate ase ekjon jun pheli jai, hoilebi barhe bishi, aru tate ase ekjon jun dhure bishi, sahi thaka para bi hoilebi jai dukhia phine. Amen. Ekta pastor ekbar koishe, ami sangharsh kurishe bishi jama kuribole poisa ke ami biswasi khan para girja banabole nimite. Tai bunaishe ekta mon halka hua kotha ki bishi tai khan majite thakishe sponge nishina, juntu khali diye pani chipile. Dusra khan thakishe pathor nishina, aru apuni maribo lage tai khan ke lathi logote Moses laga pabole kiba itu pora. Tate na eku labh, na hoile bi ashirbad, diya te, na hoile bi pa te jabardasti pora. Buddhiman purana Indian politician Rajaji ekbar koishe, phul khan diye shehed borol khan ke anondo logote, aru cholai itu ke ginti barhibole. Borol khushi pra khilai shehed ke tai khan laga bacha ke, aru bacha tu hoile tai khan rakhe ami khan karone. Itu nishina hi ami khan bi khushi pra dibole lage dusra ke. Pobitro kotha te koi tate ase jun phelai hoile bi barhe bishi te. Arithmetic hisab te panch aru dui ginti hobo lage sat. Hoile bi atmakarik hisab te jodi apuni diye panch aru dui, itu ginti barhe 5000 te. Ki ami khan Isor Jisu khila nai, 5000 ke khali panchta roti aru duita mas logote juntu dishe teo ke? Jitia ami khan mon khuli kene diye hat te Isor laga itu barhe ginti te, aru hek te ami khan bi parishan pura jama kuribo bachi ja khan ke 12ta tokri te. Tate ekta bishi mazakia kissa ase ki ekta manu laga jun diye mon khuli kene dusra ke. Jitia tai biya pra bimar hoishe, tai jaishe doctor te. Utu homoi te karamchari hospital laga paishe khobor ke utu manu lottery jita ke 5 lakh taka. Doctor pra salah dishe tai laga karamchari ke na kobole utu khobor ke patient ke, kile koile tai laga mon ase komjur, aru ki tai norom pora hi kobo le thakishe utu khobor ke patient ke. To doctor saishe utu patient ke aru hudishe, "Sir, ki kuribo apuni jodi apuni jite 1000 poisa lottery te?" Patient koishe, "Ami khilabo 10 jon dukhiya manu ke aru bhagabo bachi ja poisa ke ami laga bacha khan ke." Doctor pra aru hudishe tai ke, "Jodi apuni 5 lakh poisa jite lottery te, ki kuribo apuni?" Patient koishe, "Ami dibo 3 lakh apuni ke." Doctor itu huni kene aschorit hoishe aru tai muri jaishe utu homoi te hi sas rukhi kene. Karon Isor karone nadia dhon ke bishi manu khan ke koile ase ki tai khan ke Isor laga bharosa layak nohoi. Jitia tai khan pai dhon ke tai khan gire aru bishi tai khan pora berai pap laga log phine. Bacha khan Isor laga jitia apuni diye utsah pora Isor karone teo pora barhabo apuni laga dhon ke. Aji dhyan kuribole laga pobitro kotha tu hoile Proverbs chapter 28 verse 27 ase. Tai jun diye dukhiya ke komi nahobo, hoile bi tai jun lukai tai laga suku ke thakibo bishi shrap khan ke. Amen. Praise the Lord. Isor kotha huni thaka aru mani thaka sob upor te Isor laga morom aru ashirbad hodai din ase koina janai di ase. Thank you.